Diolch o galon i chi am droi mewn un o gyfarfodydd cenhadledd bywyd flwyddyn yma. Pwrpas y gynhadledd ydy ceisio meddwl chdi bach mwy am fywyd a'r cwestiynau mawr hynny sydd ganddo ni. Mae wedi bod yn gyfnod digon anodd yn do. Mae bywyd wedi cael ei siglo i nifer ohono ni ac dwi'n siŵr bod yna lot o gwestiynau allan yna. Os oes gennych chi gwestiwn neu os ydych chi'n gwylio y cyfarfod heno a fod yna rhywbeth yn codi a bod chi eisiau gwybod mwy, neu falle bod yna gennych chi gwestiwn am Gristnogaeth neu rhywbeth ydych chi'n anghytuno efo a ydych chi wastad wedi bod eisiau gwybod mwy am hynny. Mi fedrwch chi yrru eich cwestiynau mewn i ni drwy'r e-bost sydd ar y sgrin rwan, neu trwy'n cyfrif Facebook ni hefyd. Ac mi fyddwn ni wrth yn bodd yn clywed y cwestiynau yna. Mi wnawn ni drio i hateb nhw os y medrwn ni, os fedrwn ni ddim i hateb nhw, achos does na ddim atebion syml ac hawdd i bob cwestiwn yna, oes. Ond os fedrwn ni ddim yna, mi wnawn ni'n sicr i trafod nhw. A da ni am wneud hynny mewn cyfarfod ar-lein yn fyw, mi fydd 4 ohono ni ar panel yn gwneud hynny, a mae'r manylion hynny ar y sgrin sydd i wylio hynny. Os ydych chi'n gwylio hwn yn ôl, yn amlwg, fedrwn ni ddim ateb eich cwestiynau chi, a mi fedrwch chi dal i gyrru nhw mewn, a mi fyddwch chi yn medru gweld recordiad o'r panel yna ar yn cyfrif YouTube ni. Croeso i Aberystwyth. Mae Aberystwyth tu ôl i fi fan hyn, a mae'r niwl yn dod i fewn. A flwyddyn yma mae'r gynhadledd yn eitha gwahanol i be fyswn ni'n dymuno, gan nad ydym yn gallu bod gyda'n gilydd yn addoli Duw ac yn gwrando ar ei air. Ond bod yr amgylchiadau yn wahanol, ac bod ansicrwydd o'n cwmpas ni, dydy Duw heb newid. Da ni dal yn gallu folio, da ni dal yn gallu gwrando ar ei lais. Ac a dweud y gwir, da ni'n gallu llawenhau a chael heddwch o wybod bod cariad Duw yr un mor gry ac erioed, a bod ei ffyddlondeb o yn parhau. Gwrandewch ar eiriau Salm 117. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac am ei ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Wel, fel mae'r salm felly yn ein hannog ni, gadewch i ni foli Duw trwy ganu, ac wrth ganu, codi ein llygaid tuag ato fo. Lle oedd waith yn ei
Mae'r Duw rydyn ni'n ei foli yn Dduw sy'n newid bywydau. Rydyn ni'n mynd i glywed nawr gan Lewis Brunt sy'n sôn am sut mae Duw wedi newid ei fywyd e. Wel, Lewis, diolch i ti am fod yn fodlon siarad efo ni. So ti jyst yn deud chdi bach amdana ti dy hun, pwy wyt ti, lle ti'n dod o, ac yn y blaen? Grêt, diolch Steff. So enw i ti Lewis. Wy'n dod yn wreiddiol o De Cymru, jyst i fas i Caerdydd, rhwng Caerdydd a Llantrisant, felly chi sy'n magu mewn pentre bach yn Groesflaen, felly falle bod rhai yn adnabod e, ond bellach rwy'n byw yn de-orllewin Llundain, felly ddes i fyma o ganlyniad i brifysgol, so ddes i brifysgol yn St Mary's, ac dyna lle wedi bod ers, wedi bod yma ers gorffen, ers graddio, ac dwi ar hyn o bryd yn gweithio i eglwys, so wy'n neud fatha prentisiaeth gweinidogol, fatha rhyw fath o blas ar beth i gwaith gweinidogol, fatha hyfforddiant mewn mannau gwahanol o gweinidogaeth. Felly dyna bach o cefndir, dwi'n licio chwaraeon, cerddoriaeth, ac Brilliant. Cymru hefyd. So ti'n gwisgo dy grys Cymru di, ond dwi'n deall bod ti actually yn byw yn agos iawn i rywle gwael iawn i ni fel Cymru. Mae just rhyw tafiad carreg ochr yna, felly ydw i'n byw yn agos at stadiwm Twickenham, felly ma'n eitha delfrydol i fod yn ystod gemau'r 6 wlad, ond just stadiwm anghywir, dyna'r broblem. Brilliant, diolch ti. So ti yn amlwg yn gwneud gwaith rwan fel gweithiwr Cristnogol. Wyt ti wastad i bod yn Gristion? Nac ydw, dwi ddim. So, wi ddim wedi bod yn Gristion ers rhyw 5 mlynedd i fod yn 10. Ac fyma ddes i'n Gristion yn Llundain. Felly, chi sy'n magu mewn teulu eitha, o'n i ddim yn crefyddol. O'n i siŵr o fod fatha yn cael rhyw hunaniaeth diwylliannol Cristnogol. Felly, o'n i'n mynd i capel pob Nadolig neu falle yn ystod y Pasg ac yn y blaen. Ond heblaw am hynny, o'n i byth yn mynd i eglwys efo'n gilydd. Felly nes i ddysgu rhan fwyaf o'r pethau fi yn gwybod am Cristnogaeth o ysgol. Gwasanaethau efo Beibl yn cael ei ddarllen ac yn y blaen. Cofio rhai straeon fel yr clasuron. Iesu yn codi'r ddyn oedd methu cerdded ac yn y blaen. Ond really, fi ddim wir yn gwybod unrhyw beth tan des i yma. Ac mae'n y stori, ond yn syml, des i'n Gristion yn ystod flwyddyn gyntaf yn studio. Sorry. So nes i, ac mae wedi bod yn, so dyna sydd wedi arwain i fi wneud y gwaith dwi'n wneud ar hyn o bryd. Felly, yn syml, wi heb wedi bod yn Gristion trwy mywyd cyfan. Rhywbeth eitha diweddar yw e. Cool. So sut nes ti ddod yn Gristion ta? A be nath arwain fyny at hynna? So ddes i'n Gristion yn bennaf trwy, stori eitha hir am hwnni. Wi'n meddwl, fi wastad hefo diddordeb yn Cristnogaeth, ac petai rhywun yn gofyn i fi pan o fi'n fach, os ni yn crefyddol, os ni yn dweud taw Cristion o'n i, a fi'n cofio, fos ni wastad yn dweud mod i'n credu
yn Duw, credu yn fod Iesu'n person yn ysbrydoli ac yn y blaen. Ond oedd e ddim wir yn golygu lot. Oedd e'n rhywbeth o fi'n ymwybodol ohono, ond ddim rhywbeth o fi'n deall yn fawr iawn. Neu, o fi'n meddwl o fi'n deall taw just rhyw fath o byw bywyd da oedd e, ac yn y pen draw, pan ydych chi'n marw, chi'n cael mynd i'r nefoedd. Ac pwrpas, y ffordd ni'n gweithio oedd chi gorfod trial wneud fwy o pethau dionus na pethau drygionus, ac wedyn yn y diwedd mae Duw yn pwyso'r clorian. Ac os mae'r da yn allan bwyso'r drygioni yna, mi gewch chi mynediant y nefoedd. Ond wedyn, y tro bwynt ddaeth pan o fi tua 18, dwi'n meddwl, tua 17-18, ac o fi wastad yn dwlu ar chwaraeon. Dyna be o fi'n byw ar gyfer. Ac mae chwarae'r rôl eitha canolog yn stori ddod i Crist i fod yn deg. So, trwy gydol yn oes, o fi moyn wastad, dyna oedd uchafbwynt fi, dyna be o fi moyn wneud oedd bod yn mabel gampwr, i gychwyn efo fi moyn chwarae rygbi, a wedyn yn y pen draw fi moyn wneud fel athletau. Ond gyriant fi mewn bywyd oedd gwir fatha llwyddiant yn maes chwaraeon, dyna be o fi'n byw ar gyfer. Ac fi'n credu pan ddes i i'r oedran fatha 17-18, nes i just sylwi fod y pethau yma mor wag. Os mae'r pethau yma, os mae'r bywyd ddim yn mynd yn ôl be o fi'n disgwyl i fe mynd, os o fi ddim yn cyflawni be o fi moyn gyflawni, beth sy'n weddill, beth sy'n ar ôl. Ydw i just fatha gorfod wneud rhywbeth dwi'n cysau, ydw i gorfod wneud rhywbeth arall. Oedd y syniad yma just oedd e'n eitha, nath e achosi eitha, lot o petrister i fi, i ddweud y gwir, lot o galar, lot o fatha, cyfnod eitha caled o just cwestiynu bywyd. Ar y pryd y pethau ddim yn mynd yn dda iawn, dyna beth nath achosi fi i fatha cael y fath syniadau yma. A wedyn, wrth gwrs, ydych chi'n dechrau fel cwestiynu beth yw pwrpas bywyd, neu dyna beth profiad fi. Fatha, oes yna unrhyw sy'n gallu llenwi'r gwachdau yma sydd tu fewn, neu y teimlad yma o, just y pwrpas yma sydd ar goll. Ac yn syml, beth ddigwyddodd oedd, wy'n cofio un prynawn, wy'n credu ddes i nôl rhywbeth fel gysadleuaeth, ac nes i ddim, o fi heb di wneud yn dda iawn, neu beth bynnag yn ddigwydd, a wy'n jyst yn cofio ar y pryd, a fi ddim yn wneud dda iawn ysgol chwaith, ac oedd e jyst cyfnod eitha galed, ac wy'n jyst yn cofio dod o hyd i Beibl a'n star mewn rhyw ddror, ac Beibl fi oedd e, ond fi byth yn gwybod yn gen i Beibl i fod yn deg, ac yn sicr fi byth i ddarllen e. Felly nes i cychwyn darllen yn gyntaf o'r cychwyn Genesis, a wedyn nes i llwyddo Genesis, a wedyn fi'n meddwl, mae'n bach yn tough. So wedyn nes i cychwyn efo Testament Newydd, cychwyn efo Matthew, Mark, Luke, Iowan, ac just barhau. Ac fi'n cofio wrth darllen hon, nes i wir cael fy nharo wrth just faint mor drawiadol yw person Iesu Grist, faint mor fawr o ddau gymaru efo beth o fi'n meddwl, ac hefyd, nid yn unig be mae'n ddweud, ond hefyd, sut mae rhaid byw fel Cristion. Fi'n credu, o fi ddim yn byw fel Cristion ar y pryd, o fi'n byw yn sicr i fi fy hun, i neb arall, ac o fi'n sicr yn byw fel Cristion. Felly, ydy'r argyhoeddiad yma a ddaeth o ddarllen y Beibl yn un eitha drawiadol, un nath achosi tipyn o ddryswch am cwpl o misoedd. Ac felly, pan nes i gorffen ysgol ac dros yr haf, nes i really just ymchwilio mewn i beth o ddystur fod yn Gristion, beth oedd y Beibl yn golygu. Ac o fi'n eitha benderfynol pan nes i brifysgol, o fi moyn ymwneud efo capel, nid o reidrwydd i fod yn rhan ohono fe, ond mwy jyst i ddeall beth oedd y Beibl yn ei olygu, beth oedd rhaid wneud fel Gristion, beth oedd esboniad yr Testament Newydd. O fi ddim cweit yn siŵr fatha sut i fyw fy mywyd fel Cristion ar y pryd. Ac wedyn, es i brifysgol wedyn mis Medi, ac cyfnod eitha mawr yn bywyd unrhyw un, mynd i ffwrdd i gytra am y tro gynta, ond wy'n cofio hefyd jyst y cyffro o fatha mynd a cychwyn fatha beth yn teimlo fel bywyd newydd.
Ac o fewn yr wythnos gyntaf, nes i dod o hyd i ryw capel oedd yn hysbysu yn un o'r ffeiri croeso i myfyrwyr newydd. Ac es i, ac nes i cael tipyn o sioc pan nes i tro gyntaf. Nes i, o fi'n eitha benderfynol ar ôl brofiad gyntaf fi, a fi ddim wir moyn mynd nôl. Ond ta beth, nes i, oedd rhywbeth i fewn i fi yn cadw i rhag just troi ffwrdd. Felly, nes i ymuno fo undeb Cristnogol wedyn. Ac fi'n cofio, pan cychwynnes i, o'n nhw'n edrych trwy Efengyl Ioan ac 7 dywediad Iesu yn Efengyl Ioan. Mae fi yw, y 7 dywediad, y 7 ddatganiad mae'n rhoi. Ac fi jyst yn cofio cael fy nharo gan faint mor real oedd Iesu yn y Beibl. Os ti'n darllen y Beibl, mae Iesu fyna hefo chi i gymryd darlun Beiblaidd. Ond oedd e wir yn teimlo fel yna. Oedd e jyst yn teimlo fel oedd hon llyfr neu ddogfen fel yn wahanol i unrhyw beth arall. Ac wedyn, os oes gen unrhyw sy'n gwrando fath o brofiad o undeb Cristnogol yn draddodiadol, mae yna fatha sy'n cofio beth yn galw efo ni. Fi'n credu church hop oedd e efo ni, lle ti'n mynd o gwmpas yr eglwysi lleol i trial cyflwyno bobl newydd i'r gwahanol eglwysi. A fi'n cofio wedyn, dyna pryd nes i gael fy gyflwyno i'r eglwys sy'n gweithio i nawr, St Michael's. Ac wy'n cofio cerdded mewn ac jyst teimlo'n gartrefol iawn. Felly nes i ddim benni lan mynd i unrhyw eglwys arall, nes i jyst aros yna. Ond mae pawb yn chwerthin pawb yn tynnu coes i nawr, achos fi'n credu wyth yr wythnos gyntaf nes i benni lan mynd at bob beth oedd ymlaen. Gan gynnwys rhyw gyfarfod am 6 y bore ar dydd Iau. Dim ond fatha y gweinidog a un person arall yn troi lan ato. Felly, wy'n cofio oedd pan cychwynnes i, oedd gen i jyst awydd i ddysgu fwy. Ac yna, wy'n credu rhywbryd yn ystod yr tymor gyntaf ddys i'n Gristion. Wy'n credu nath cymryd cwbl o misoedd, ond rhywbryd rhwng mis Medi a Nadolig ddys i roi'r ffydd yng Nghrist. OK, cool, diolch ti. Mae'n eitha diddorol, so mae'n amlwg bod ti efo real diddordeb, ond oedd hwnna ddim, ti'n sôn am bod ti wedi dod yn Gristion wedyn, so oedd y diddordeb na mynd i capel a pethau fel a ddim di wneud ti'n Gristion. A mae'n amlwg bod Iesu yn really pwysig. So ti'n mynd i just esbonio chdi bach mwy am hynna, be mae hynna'n golygu, a nes ti ddeud fel bod ti wedi rhoi ffydd ti. Beth mae hynna'n golygu i ti? Cwestiwn da yna. Wy'n credu y ffordd nawr wedi meddwl amdano peth. Wedi bod yn meddwl am hon tipyn i fod yn deg. Ac fi'n credu ffordd i falle esbonio fe yw mi es i gapel pan fi'n fach, nid yn reolaidd wrth gwrs, ond oedd e ddim fel petai'r tro gyntaf oedd nes i cerdded mewn i eglwys. Ond tro gyntaf glywes i'r Efengyl oedd pan fi'n 18. Hyd at trwy gydol y mywyd i am yr 19 mlynedd gyntaf, nes i erioed clywed yn newyddion da yr Efengyl, sef fod Iesu Grist i marw dros fi ar y groes, i cymryd fy mhechodau i, ac yn cynnig bywyd newydd os dwi'n credu yn y fe, ac fatha ymroi i troi ffwrdd o pechod ac i edifarhau. Ac wy'n credu, y peth wedi dysgu ers dod yn Gristion yw bod Cristnogaeth yn crefydd personol hefyd teuluol. Rhaid derbyn Iesu yn gyntaf yn colonau, ac wedyn dyn ni'n dod yn rhan o teulu mwy yn dydyn. Ac wy'n credu nath hynny taro fi lot, bod rhaid ymateb yn bersonol i Crist yw cynnig yw gwahoddiad fe. Ac felly, mae'n ddiddorol yn dydi fod yn bosib mynd i capel ac dal ddim deall yr Efengyl. Dyna'n sicr oedd profiad fi. Hyd yn oed pan i yn ysgol, ac o'n i'n cael gwersio'r Beibl yn eitha aml, siŵr fod cwpl o weithiau'r wythnos. O fi'n meddwl oedd byw bywyd Cristnogol yn rhywbeth moesol, ac wrth gwrs dyna, mae'n elfen bwysig pan ydych chi yn dod yn Gristion, ond mae'n cychwyn efo Iesu Grist a beth mae ei wedi wneud yr Efengyl, y newyddion da yma, beth mae Duw wedi wneud dros ddyn yn ei fab.
Ac felly, y peth nath nodweddu yr tymor gyntaf, oedd sylwi hynny am y tro gyntaf, ac really just llawenhau. A fi mor llawen pan ddys i'n Gristion. Dyna be wy'n cofio. Mae mor melys i fatha cofio nhw, just i fatha y gwefr fel petai ti'n teimlo pan ti'n dod yn Gristion. Fi'n credu falle dyna yw'r sboniad ni'n gallu meddwl amdan. Na, mae hwnna'n gret. Diolch yn fawr iawn i ti. A diolch am rannu efo ni. Pob ennill i ti yn dy waith. Dyn ni'n sori bod ti'n ymyl Twickenham a ddim yn ymyl stadiwm yr Principality, neu hyd yn oed Zip World Stadium yn y gogledd yma. Ond diolch i ti. Diolch ti, Seth. Diolch yn fawr. Wel, yn y cyfarfod yma, byddwn ni'n clywed beth sydd gan Dduw i ddweud wrthon ni heno. Ac ar ôl y cyfarfod, bydd yna gyfarfod eraill ar Zoom, cyfarfod darganfod, a byddwn ni wrth ein bodde os ydych chi'n ymuno ni yn y cyfarfod yna. Cyfarfod digon anffurfiol ydi o, mwyn holi cwestiynau a cael cyfle i drafod. Felly wrth chi wrando rwan, meddyliwch am gwestiynau hoffech chi holi, am faterion yr hoffech chi eu codi. Ac wedyn dewch i ymuno fy ni, mae croeso i bawb yn y cyfarfod i gyfrannu neu ddim ond i wrando, ond mae croeso mawr i chi ddod. Dyn ni'n mynd i adael Aberystwyth nawr i fynd i wahanol mannau yng Nghymru. Yn gyntaf bydd Hugh o Wrecsam yn darllen y Beibl i ni, yna bydd Eleri o Gaerdydd yn gweddio, ac yna bydd Meilir o Bontypridd yn cyflwyno emyn mae ei wedi ei chyfansoddi. Ceir y darlleniad heddiw yma o Effesiaid Pennod 1, adnod 1:14. Paul, apostol Crist Iesu trwy ewyllys Duw, at y saint sydd yn Ephesus, yn ffyddlon yng Nghrist Iesu. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad a arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist. Y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist ar phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn selio'r byd, fe'n dewisiodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddi-faig ar ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllys, fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist, clod yw'r asg ogoneddus, ei rad rodd i ni yn yr anwylid. Yno ef y mae i ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeuant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael i ni, ynghyd â phob doethineb a dirnadaeth. Hysbysodd i ni ddirgelwch ei ewyllys, yn unol â'r bwriad a'r feithodd yng Nghrist yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd, sef dwyn yr holl greadigaeth i undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Yno ef hefyd rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio yn ôl arfaith yr hwn sy'n gweithredu pob peth yn ôl ei fwriad a'i ewyllys ei hun. A thrwy hyn yr ydym ni, y rhai cyntaf i obeithio yng Nghrist, i ddwy'n clod i'w ogoniant ef. A chwithau, wedi i chwi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, ac wedi i chwi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd i'w meddiannu'n llawn, clod i agoniant Duw. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti am dy greadigaeth di. Ni'n diolch i ti ein bod ni'n gallu gweld dy law di ym mhob peth. Diolch am y cyfle yn ddiweddar i oedi a rhyfeddu a sylwi ar dy law di ym myd natur. Arglwydd, ni'n rhyfeddu at dy gynlluniau di ac at fanylder y greadigaeth. Arglwydd, diolch i ti am bob darpariaeth. Diolch am bob daioni. Diolch bod dy ddarpariaeth di mor hael ar ein cyfer ni. Arglwydd, ti'n nabod ni yn well na ni'n nabod yn hunan. Ti'n nabod pob angen, ti'n nabod pob calon. Bydd yn agos at bawb yn y cyfnod yma, os gweled ti fod yn dda.
neu di weinidogaethu i'w cael anna nhw a bod yn agos ar glwydd ti'n gwybod beth yw ei gwir anghenion ni a beth yw ein gwir anghenion ni i gyd. A'r glwydd i'n diolch i ti am ragleneuthau annisgwyl y cyfnod clo. I'n diolch i ti am dechnoleg ac am greadigrwydd. I'n diolch am gyfeillgarwch a chymwynas a'r glwydd. Ond bydd gyda rheini sydd yn teimlo bod y cyfnod yma wedi bod yn anodd ac yn unig a'r glwydd. Gad i ni droi at y ti mewn digonedd a mewn sefyllfa ddigolondyd. Gad i ni dynnu nes at y ti beth bynnag yn sefyllfa ni. O Dduw, diolch i ti uwch ben dim, mae ti sydd Dduw, bod pob dim yn dy law di a bod ni'n gallu ymddiried yn dy gynlluniau di. Helpa ni i ymddiried yn y ti ar gyfer y fori, ond yn fwy byth ar gyfer ein bywyd tragwyddol. Ni'n gofyn hyn oll yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Helo, fenw i Ymeilir Geraint. Dwi'n rhedeg gweinidogaeth gerddorol o'r enw Noise Ministries a mae'n bleser cael yng ngofyn i fod gyda chi heddiw, i ganu ac i addoli a i rhannu un o'n hynnaeon gyda chi. Enw'r gan yma yw Wrth i mi edrych ar y groes a mae'r neges yn eitha amlwg o'r teitl. Pwrpas y gan yma i mi yw ei bod ni'n cymryd amser i fyfyrio ar be mae Iesu wedi gwneud drosom ni ar y groes. A dwi'n gwybod bod hwnna'n swnio mor amlwg i ni fel Cristnogion, ond mae mor bwysig bod ni byth yn anghofio am yr aberth yma, bod ni byth yn cymryd yn ganiataol be mae Iesu wedi cyflawni drosom ni ar y groes. Bod Iesu wedi cymryd ein pechod ni ar ei hun ar y groes. Bod Iesu wedi dod yn aberth drosom ni. Bod Iesu wedi cymryd y gosb i ni'n heiddi arno ei hun ar y groes. A bod ni'n gallu mynd yn rhydd a profi perthynas gyda Duw oherwydd hynny. Mae hwnna'n anhygoel a mor ryfeddol bod ni byth yn gallu anghofio am hynny. A dylen ni fyw ein bywydau Cristnogol allan o'r lle yna o ddiolchgarwch am be mae Iesu wedi gwneud drosom ni. Felly dwi jyst yn gweddio a gobeithio taw dyna fydd yn digwydd wrth i ni wrando, wrth i ni fyfyrio ar y geiriau yma, wrth i ni fyfyrio ar y groes unwaith eto. Fydd ein symud ni eto i'r lle yma o ddiolchgarwch a bod ni jyst yn dweud bod ni eisiau dilyn Iesu a iljo'n bywyd ni iddo fe achos bod Iesu di iljo'i fywyd drosom ni yn y lle cyntaf. Felly diolch Iesu. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld fy mhechodau i yn cael eu cario yn dy freichiau di. Dwi'n gweld yr hoelion trwy dy ddwylo a thraed, a dwi'n gweld cariad gras a maddeiant yn dy waed. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld dagrau'r tad wrth iddo wylio poen ei unig fab, wrth iddo farw dros bechodau'r byd, yn rhoi ei fywyd i achub ein bywyd ni. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n cofio perffeithrwydd Iesu, yn cofio oen Duw, yn cael ei aberthu
drwy ei farwolaeth yn rhoi cyfle i fyw. Dyw diolch ddim yn ddigon, ond diolch ddiw. Gyna, nath Huw ddallan I ni allan o lythyr Paul at yr Effesiaid. Wel rwan bydd Aaron Trehan, gweinidog Pennywell yng Nghaerfyrddin, yn troi at y darn yna o'r Beibl ac yn helpu ni ddeall be ydi neges Duw I ni yn fanna a sut dylai hynny effeithio arno ni. Wel, heddiw dwi am ofyn cwestiwn I chi neu I ti. Be yw dy hunaniaeth di? Neu be ydy dy identity di? Mae yna lot o sôn yn newyddion, falle ddim yn gymaint ers y coronavirus, ond cyn hynny am Brexit yn does ac am ddod allan o'r Undeb Ewropeaidd a dod yn wlad, mae rhai'n dweud, yn annibynnol. Ond mae yna rhai sydd yn anhapus am hynny, yn dymuno aros yn yr Undeb a yn gobeithio falle y daw Cymru yn wlad annibynnol ei hunain. Ac yna yn gallu dod nôl mewn i'r Undeb Ewropeaidd a cael ei pasport wedyn ei hunan fel Cymru. Dyna syniad tybyd a fydd hynny'n digwydd yn y dyfodol. Wel, mae Paul wrth sgwennu at yr Effesiaid yn sôn am hunaniaeth y Cristion, yn sôn am beth mae yn olygu I fod yn Gristion, beth yw ein identity ni fel Cristnogion. A dyna dwi'n gobeithio edrych arno gyda chi heddiw. Beth yw ein hunaniaeth ni os ydyn ni yn Gristnogion? A jyst I ni gael deall, mae Paul, dyn yr enw Paul, yn ysgrifennu at griw o bobl sydd yn Gristnogion mewn lle o'r enw Ephesus. A mae'n ysgrifennu llythyr at nhw. Dyna oedd y darlleniad, y llythyr at yr Effesiaid. A mae'n atgoffa y bobl yna, ac yn ein atgoffa ni heddiw hefyd, ein bod ni yn bobl wahanol am ein bod ni'n adnabod Iesu Grist, neu fod cynnig I chi I fod yn bobl wahanol drwy adnabod Iesu Grist, fod modd cael hunaniaeth newydd, dod yn bobl gyfan gwbl wahanol drwy Iesu Grist. Felly beth yw dy identity di? Beth sy'n eich gwneud chi yn chi? Beth yw'r peth yna neu'r person yna sydd wedi eich gwneud chi yn pwy ydych chi? Ystyriwch y cwestiwn wrth I ni gael amser I feddwl heddiw. Ydych chi yn diffinio eich hunan fel Cymro, neu fel gŵr neu wraig, neu fel tad neu fam, fel plentyn falle, neu fel ffrind, fel rhywun sy'n gweithio mewn rhyw faes arbennig, neu falle eich bod chi ddim yn siŵr beth sy'n eich gwneud chi yn chi. Nawr, mae yna lot o ffyrdd gwahanol yn does yn amlwg fel o'n i'n sôn fyna I ddisgrifio ein hunain neu falle hyd yn oed I ddiffinio eich hunain. Ond tybed beth yw hunaniaeth person. Mae'n wir fod Duw wedi'n bendithio ni gyda lot o bethau da, ein teulu ni, ein ffrindiau ni, ein gwlad ni, y wlad ni'n byw yn ddi, a mae hi'n wlad hyfryd os ni'n onest, a falle gyda doniau hefyd bod wedi'ch bendithio chi gyda doniau arbennig I wneud gwaith arbennig. Ond dwi am ddadle heddiw, mae nid yna sydd yn gwneud person yn berson arbennig, neu nid dyna sydd ddyle Cristion yn enwedig ddiffinio ei hunan. Mae Paul yn pwyntio ni te at ein hunaniaeth ni fel Cristnogion, neu fel pobl sydd yng Nghrist. Nawr, yn y darn yma, yn Effesiaid, yn yr 14 adnod cyntaf, mae Paul yn defnyddio'r term yng Nghrist 6 gwaith. Ac yn ychwanegol at hynny, mae Paul yn dweud yn yr anwylid trwy Grist, trwy ei waed. Wel, beth mae'n pwyntio tuag ato te? Wel, mae'n pwyntio at ymwneud Crist, Iesu Grist, gyda ni fel ei bobl. Mae profi Crist a mae profi yr Efengil yn newid pwy ydyn ni, ein hunaniaeth ni. Mae'n ein gwneud ni'n bobl gyfan gwbl wahanol. Mae'n trawsnewid person.
Dwi'n cofio clywed hanes rhieni, neu cwpl ar y pryd, yn byw mewn gwlad gyfoethog yn penderfynu mabwysiadu plentyn o wlad dlawd, o wlad trydydd byd. Felly dyma nhw'n gadael i gwlad nhw mwyn teithio a casglu nôl y plentyn yma oedd yn byw mewn byd, mewn stad o fydreddu, o neglect ac o gaethiwed mewn gwirionedd, ac yn mynd â'r plentyn yma yn ôl adre i'w gwlad nhw mwyn cael caru'r plentyn yma, mwyn cael gofalu am y plentyn. Oedd ei statws nhw nawr fel rhieni yn swyddogol ar y plentyn yna, ac oedden nhw eisiau rhoi bywyd ar ei ore i'r plentyn bach yna. A dyna wnaethon nhw drio i wneud wrth gwrs. Mae plentyn yn cael pasbort newydd ac yn dod yn rhan o deulu newydd sbon, yn deulu bendigedig wrth gwrs, yn deulu hyfryd oedd yn llawn cariad a gofal a pob math o fendithion gwahanol. A dyna mewn gwirionedd yn ysbrydol sydd wedi digwydd i bob un sydd yn Gristion. Pob un sydd wedi dod yn Gristion, maen nhw wedi cael eu cymryd o un stad o fydreddu ein pechod ni ac o gaethiwed ein pechod ni i fod yn ddiogel, yn saff, yn rhan o deulu newydd neu yng Nghrist Iesu. A dyma mae'n ei ddweud amdanoch chi ar y pasbort newydd yma, nawr eich bod chi yng Nghrist Iesu. Os edrychwch chi ar adnodau 1 i 13, newch chi ddarllen am y pethau yma, am fel petai y nodweddion yma sydd yn perthyn i'r Cristion. Yn gyntaf, chi wedi eich caru a'ch dewis cyn creu y byd, i fod yn berffaith. Yna chi'n blentyn i ddiw. Chi wedi cael eich mabwysiadu. Mae hwnna'n statws swyddogol sydd yn eiddo i chi. Chi wedi eich prynu trwy waed Iesu Grist. Chi wedi eich maddau eich pechodau. Chi wedi derbyn doethineb a dirnadaeth eto drwy Iesu Grist. Dyn ni wedi derbyn etifeddiaeth. A dyn ni wedi derbyn yr ysbryd glân. A mae'r pethau yna i gyd yn wir am y Cristion. A dyma'r pethau sydd yn anhygoel am unrhyw un sydd yng Nghrist Iesu. Maen nhw wedi cymryd allan o faw eu pechod, allan o ei ogrwydd nhw, allan o yr hyn oedd yn aros amdanyn nhw, sef barn Duw ac wrth gwrs uffern, ac wedi cael ei cymryd i fod yng Nghrist Iesu ac drwy hynny yn blant i Dduw, yn bobl sydd yn ddiogel yng Nghrist Iesu, ac hefyd yn rhydd o farn ac o gondemniad ac nawr yn gallu byw i Iesu Grist. O dychmygwch mor hyfryd yw y disgrifiad yna o rhywun sydd wedi dod i adnabod Iesu Grist. A rhywbeth unigryw iawn am Gristion neu am Gristnogion yw i bod nhw gyd yn perthyn i'r un Duw ac i'r un lle, a mae'r un gwirioneddau yn wir am bawb. Meddyliwch am y pasbort yna, pasbort dinasyddiaeth yn y nefoedd. Wel, os ych chi yng Nghrist Iesu, mae'r pethau yma dwi wedi nodi i gyd yn wir am bob un ohono ni. Sdim ots pwy ydych chi, beth yw eich cefndir chi, os ych chi yng Nghrist Iesu, mae'r pethau yma'n wir amdano chi. A dyna gysur, dyna llawenydd sydd yn dod o wybod ein bod ni gyd wedi ein derbyn, wedi ein mabwysiadu, wedi ein maddau, wedi ein prynu'n rhydd o'n pechodau ni ac o farwolaeth tragwyddol, wedi cael ein gwneud yn fyw yn Iesu Grist. Mae'n dweud ar y dechrau, os chi'n cofio darlleniad, fod Duw wedi'n bendithio ni gyda phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Popeth sydd gan Dduw i'w roi i ni, mae'n dymuno i ni ei gael. A'r pethau mwyaf, y pethau penna, yw'r pethau yna dwi'n newydd ei rhestru. Dychmygwch bod chi'n cael mynd i siop. Falle bod rhaid o chi'n gyfarwydd am Mr Beast. Os ddim, ewch chi edrych ar YouTube. Mae be mae'n neud yn eitha unigryw. Mae'n un o'r pobl mwyaf poblogaidd ar YouTube. Bydd y bobl ifanc yn gwybod be dwi'n sôn am. Ond weithiau, un o'r pethau mae'n neud yw dweud wrthoch chi, ewch chi mewn i siop, mae'n rhoi cardyn credyd i chi a dweud, ewch chi brynu beth bynnag ych chi eisiau yn y siop. Wel, pa fath o bethau byddech chi'n dymuno eu cael neu'n dymuno eu prynu?
Wel, byddwn ni'n dychmygu byddwch chi yn mynd, os chi'n gall, am y pethau mwyaf gwerthfawr yn y siop, y pethau dryta, y pethau gorau. Wel, ydych chi'n sylweddoli mai dyma'r pethau gorau sydd gan Iesu Grist i'w gynnig i chi a fi. Mae nid yn gymaint y pethau tymhorol, y pethau eraill sydd gan y byd i'w gynnig, neu pethau mae Duw hyd yn oed wedi rhoi i ni yn fendithion cyffredinol yw'r pethau gorau, ond bywyd yng Nghrist Iesu yw y gorau sydd ar gael i ni. Fel mae'n dweud yn Ioan pennod 10 fod Iesu wedi dod mwyn rhoi bywyd yn ei holl gyflawnder, neu yn fersiwn Beibl.net, bywyd ar ei orau. Wel, dyma mae Charles Spurgeon yn dweud, oedd e'n bregethwr mawr spel yn ôl, dyma mae e'n dweud am hyn. Our thanks are due to God for all our temporal blessings. They are more than we deserve. Felly, dyn ni'n diolch am y pethau tymhorol yna, y pethau i ni'n cael am gyfnod. But our thanks ought to go to God in thunders of hallelujahs for spiritual blessings. A new heart is better than a new coat. To feed on Christ is better than to have the best earthly food. To be an heir of God is better than being the heir of the greatest nobleman. To have God for our portion is blessed, infinitely more blessed than to own broad acres of land. God hath blessed us with spiritual blessings. These are the rarest, the richest, the most enduring of all blessings. They are priceless in value. Felly tybed ydych chi wedi gweld hynny drostoch eich hunan, wedi profi hynny, fod cymaint o werth, mewn gwirionedd mae y pethau o fwyaf o werth yw'r hyn sydd yn cael ei gynnig i ni yn yr adnodau yma. Bywyd yng Nghrist Iesu, mabwysiad yng Nghrist Iesu, bywyd tragweddol a maddeuant yn a thrwy Iesu Grist. A'r cwestiwn wedyn, wrth gwrs, ydy, ydych chi wedi derbyn y pethau yna? Wyt ti'n gallu dweud, mae Iesu wedi fy mhrynu i yn rhydd. Mae e wedi maddau fy mhechodau i, ac oherwydd hynny, trwy hynny, dwi'n blentyn i ddiw. Neu ydych chi'n gofyn y cwestiwn, sut allai wneud hynny? Falle'ch bod chi'n dweud, na, dydw i ddim wedi dod yn Gristion. Dydw i ddim yn eiddo i Iesu Grist. Dydw i ddim yn un sydd yn ddinesydd neu'n citizen o deyrnas nefoedd. Felly sut allwn ni wneud hynny? Wel, yn syml iawn, trwy dderbyn a trwy gredu yn Iesu Grist. Mae Ioan 1 yn dysgu 2 beth i ni, a dwi'n ddarllen o adnod 10 i adnod 13. Dyma mae'n dweud yn Ioan 1 adnod 10. Mae'n sôn am Iesu. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefu'n ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd ein hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A felly mae'n dangos 2 beth i ni fyna. Yn gyntaf, fod angen i ni dderbyn Iesu, mae trwy dderbyn Iesu Grist, credu yn ei enw fe fel Meseia a fel achubwr, derbyn maddeuant pechodau trwyddo fe, ac ildio'r hunan iddo fe yw'r unig ffordd i gael ein cyfri yn blant i Dduw. Allwn ni ddim heddi hynny neu elwa hynny mewn rhyw ffordd neu gilydd. Dim ond trwy dderbyn fod Iesu Grist wedi marw yn ein lle ni, fel y Meseia yw e, fel oen Duw aeth i'r lladdfa yn ein lle ni. Ac yn ail, i ni'n dysgu fod hynny'n digwydd wrth i Iesu gael ei wrthod yn ein lle ni. Oherwydd ein pechod ni, mae Iesu wedi cael ei wrthod. A mae wedi cael ei wrthod, a'i wrthod hyd at y groes i gael ei groesoelio mwyn i ni gael derbyniad gan Dduw. O pa mor rhyfeddol yw y cynnig yna. Os chi'n gofyn y cwestiwn beth sy'n rhaid i fi wneud, dod at Iesu Grist, derbyn maddeuant trwy ei aberth ar y groes. Dyna'r cwbl sydd ei angen. Ac wrth i chi wneud hynny, fel mae Iesu'n dweud eto wrth Nicodemus yn Ioan 3, chi'n cael eich geni o'r newydd. Chi'n cael eich ailenni, chi'n cael bywyd newydd sbon, pasbort newydd sbon.
i fod yn blentyn i Dduw, a mor rhyfeddol yw'r cynnig yna. Wel, y cwestiwn felly ydy, ydych chi wedi derbyn y cynnig yna? Ydych chi wedi derbyn y tocyn yna fel petai i wlad newydd, i statws newydd, i fod yn fyw yn Iesu Grist? Wel, dwi am mynd i orffen yn sydyn iawn trwy ystyried pa wahaniaeth ddylai ein hunaniaeth ni ei wneud i'n bywyd ni. Meddyliwch am y bobl yn Ephesus. Pa wahaniaeth ddylai hyn i'w wneud yn eu bywydau nhw, y ffaith eu bod nhw yng Nghrist? Wel, oedd Ephesus ar y pryd yn le reit anodd i fyw fel Cristion. Oedd ganddo chi lot o bobl oedd yn addoli diwiau eraill, diwiau ffals, eilinod, mae'r Beibl yn galw nhw. Rhai fel Diana oedd yn heml Artemis ar y pryd. Ac oedd lot o bobl yn delio ym mhethau occult hefyd, pethau tywyll, pethau drwg. Ac oedd lot o bobl yn gwrthwynebu Iesu Grist ar efengil. A os byddech chi eisiau motto ar gyfer beth bydden nhw'n dweud ar y pryd, bydden nhw'n dweud rhywbeth fel hyn, mae mwy neu lai popeth yn dderbyniol heblaw am ddilyn Iesu Grist. A falle bod hwnna'n yn gyfarwydd i ni, mae yna lot o lefydd, a mae falle Cymru'n dod yn le digon tebyg i hynny. Everything goes heblaw am ddilyn Iesu Grist. A felly oedd y bobl oedd yn Gristnogion yn Ephesus yn stryglo. Oedd yn anodd bod yn Gristion, oedd yn anodd cael eich adnabod fel un oedd yn Gristion. Ond roedd Paul yn atgoffa nhw te, wel, nid effesiaid ydych chi rhagor, ond dinasyddion yn heyrnas Dduw, plant Dduw, creadigaeth newydd, rhai sy'n cael ei nerthu eu harwain gan yr ysbryd glân. A felly mae eu bywyd nhw nawr yn wahanol i fod yn un person o Ephesus, mae nhw nawr yn berson sy'n eiddo i Iesu Grist. A mae hynny'n rhoi cysur iddyn nhw, ac yn rhoi cysur i ni wrth gwrs. Beth bynnag mae Cymru'n edrych fel ar hyn o bryd, neu lle bynnag ych chi'n byw i ddweud y gwir, beth bynnag yw stad ysbrydol Cymru, beth bynnag mae pobl yn ei wneud o'n cwmpas ni, mae rhai ohono ni sydd wedi ildio yn bywyd i Iesu, wedi credu'n Iesu Grist, yn gwybod pwy ydyn ni, nid fel pobl o Ephesus, neu nid fel pobl o Gerfyrddin yn achosi neu o Gymru, ond fel pobl sydd yn eiddo Iesu Grist. Dyna pwy ydw i. A mae hwnna i fi yn achos llawenydd ac yn achos o gysur, yn rhoi lot o gysur i fi, gan wybod beth bynnag fydd yn digwydd o'n cwmpas ni, does dim byd yn newid fy statws i ger bron Duw. Does na ddim byd yn newid pwy ydw i ger bron Duw. Ond nid yn unig hynny, mae Paul hefyd yn atgoffa ni fod ein identity ni yn fwy na ein bod ni yn Gristion, ond ein bod ni wedyn trwy fod yn Gristnogion, yn Gristnogion o bobl arbennig. Felly dwi'n Gristion o dad, neu'n Gristion o weinidog, neu'n Gristion o Gymro. A felly mae ein bywyd ni fel Cristnogion yn effeithio ar weddill yr agweddau yna o'n bywydau ni. Mae ein hunaniaeth ni fel Cristnogion yn effeithio ar sut fath o bobl ydy ni y tu hwnt i hynny. Os ddarllenwch chi gweddill y llythyr at yr Effesiaid, yn enwedig o benod 3 i benod 6, byddwch chi'n sylwi fod Paul yn esbonio oherwydd ei bod yn Gristnogion i ni'n byw fel hyn, i ni'n dad fel hyn, neu'n weithwyr fel hyn a fel arall. A felly beth mae'n dweud ydy, oherwydd ein bod ni'n Gristnogion, mae'n lliwio pob agwedd o'n bywyd ni. Mae'n newid pob agwedd o'n bywyd ni, ond y gorau wrth gwrs, gwell nid gwaith. Mae'n golygu ein bod ni'n gallu bod yn dad neu'n fam ddiwiol, neu yn weithiwr cydwybodol, yn weithiwr sydd yn gwneud pob peth gogoniant i Iesu Grist ac i Dduw. Mae'n golygu fod pob agwedd o'n bywyd ni nawr yn gallu dwyn gogoniant iddo fe, yn hytrach na'n bod ni'n gwneud pethau mwyn ein hunain neu pethau hunanol. A felly, tybed beth mae eich bywyd chi yn ei adlewyrchu. Ydych bywyd chi yn fywyd o addoliad ac o ogoniant i Dduw, neu ydy o'n fywyd o ddwyn pleser a falle boddhad cnawdol i chi'ch hunan.
Pam ydych chi'n byw bywyd fel ydych chi'n byw? Ydy e wedi cael ei siapio gan waith yr arglwydd Iesu ar y groes yn eich lle chi? Ydy e'n newid trywydd eich bywyd chi fel eich bod chi'n cael eiddo i Iesu Grist am dragwyddoldeb? Felly, pwy wyt ti? Neu beth wyt ti? Neu i bwy wyt ti'n byw? Mae rhaid gofyn y cwestiynau yma ac ystyried o ddifri beth yw'r atebion i'r cwestiynau yma. Ond gall y Cristion ddweud, dwi'n Gristion. Dwi'n blentyn i Dduw. Dwi wedi cael fy newis, fy achub, fy maddau, fy mendithio, a dwi'n deml i ysbryd glân Duw. A mae hynny yn cael effaith ar bob rhan o'n bywyd ni. Wel, os nag ydych chi wedi dod i'r fan yna, lle chi'n sylweddoli pwy yw Iesu Grist ac yn derbyn Iesu Grist a'i faddeuant trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad, wel, mae'n golygu ein bod ni ddim yn ddinasyddion teyrnas Dduw. A'r broblem gyda hynny yw, un, mae'n golygu eich bod chi'n byw bywyd sydd ddim wedi cael ei fwriadu ar eich cyfer chi. Mae Duw wedi'ch creu chi mwyn i chi gael ei adnabod a'i fwynhau Wel, os nag ydych chi'n eiddo Iesu Grist a wedi dod yn iawn gyda Duw, mi fyddwch chi am byth ar wahân i Dduw ac yn farw yn eich pechodau. Ond yn ail, a falle yn fwy na hynny, os nag ydyn ni'n yn rhan o deyrnas nefoedd, yn rhan o deyrnas Dduw, dydyn ni ddim yn rhan o deyrnas tragwyddo. Dim ond y deyrnas honno sydd yn deyrnas sydd yn para am byth, yn para tu hwnt i'r byd yma. Mae hynny'n golygu, os i ni'n perthyn i Iesu Grist, y byddwn ni yn byw fel eneidiau, yn byw fel pobl am byth, am dragwyddoldeb. Ond os nag ydyn ni, mi fyddwn ni yn marw a mi fyddwn ni'n wynebu cosb yn uffern. Wel, tybed beth yw eich tynged neu eich dyfodol chi, i le fyddwch chi'n mynd, a oes tragwyddoldeb o'ch blaenau chi. Ac un peth dwi eisiau eich atgoffa chi ohono wrth i ni orffen. Dim ond Iesu Grist sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Dim ond Iesu sy'n gallu cynnig bywyd newydd i ni. Yn y darlleniad, ni'n darllen fe'n dewisiodd, fe'n achubodd, fe'n rhagordeiniodd, yno fe mae i ni brynedigaeth. Felly mae pob peth yn a thrwyddo fe. Mae pob peth sydd yn cael ei ddarparu i ni yn yr Efengyl yn dod drwy Iesu Grist. Allwn ni ddim hawlio hynny, dim ond derbyn pob peth mae Iesu yn ei gynnig i ni. Wel, os yw hynny'n wir te, dyw ein hunaniaeth ni ddim ar sail pwy ydw i, neu pwy ydyn ni, ond ar sail beth mae Duw yn Iesu Grist wedi ei wneud drosto ni. A felly pan mae pobl yn gofyn i chi, pwy wyt ti, neu beth wyt ti, tybed beth yw eich ateb chi. Ydych chi'n dweud eich bod chi'n Gymro, neu'n Gymraes, neu'n dad, neu'n fam. Beth sy'n eich gwneud chi'n chi? Wel, dwi'n gweddio drwy y darn yma, trwy chi sylweddoli pwy yw Iesu Grist. Mae'r eich hunaniaeth chi fydd eich bod chi'n Gristion, eich bod chi'n un sydd yng Nghrist Iesu, wedi dod i nabod Iesu Grist drosto chi eich hunain a wedi profi'r cyfan mae'n ei gynnig i chi. Wel, dwi am orffen trwy weddio. Nawn ni weddio. Arglwydd Dduw, diolch am dy gariad mawr tuag ato ni. Diolch am ddod i'n byd ni a talu'r pris am ein pechod ni ar y groes, mwyn i ni gael profi bywyd newydd, fel rhai sydd wedi ei mabwysiadu i dy deulu di. Arglwydd, dwi'n gweddio dros y rhai sy'n gwrando. Os nad ydyn nhw'n dydnabod i eto, daw nhw i weld fod y cynnig yma ar gael iddyn nhw, ac iddyn nhw dderbyn a chredu yng Nghrist Iesu. Ac i'r rhai ohono ni sydd yn dydnabod i, daw ni gael ein siapio gan yr Efengyl, gan ein hunaniaeth newydd, gan y ffaith fod ein llawnder a'n sicrwydd ni yn dod nid yn ein gallu ni fod yn dad neu'n fam da, neu yn ein gwaith ni, ond yn yr Efengyl fel yr ydyn ni'n ei dderbyn e. Derbyn ein mawl a'n diolch ni felly, gogoniant i dy enw mawr di. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i Aron am y geiriau yna. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. O'n tad, da ni'n diolch nad wyt ti yn newid, yr un Duw wyt ti o hyd. A diolch dy fod i efo ni, lle bynnag ydyn ni.
Da ni'n diolch am y neges ydyn ni'n wedi gael heno, bod ti yn dod i'n bywydau ni, a bod ti yn ei newid ni. O'n ta, da ni'n gofyn i ni di newid pob un ohono ni sydd yn gwrando heno. Am bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, falle eich bod chi wedi gweld cylchgron holi o'r blaen, cylchgron am ddim yw hi sy'n llawn hanesion o sut mae Duw wedi newid bywydau pobl. A hefyd mae'n delio gyda nifer o gwestiynau mawr bywyd. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am y ffydd Gristnogol, mae hwn yn adnod gwych fydd yn helpu chi falle i ddeall mwy am sut mae Duw yn gweithio a beth sydd gan Dduw i ddweud i ni ac i'n bywydau ni. Os ydych chi yn teimlo bod chi'n gwybod lot am y ffydd Gristnogol, mae hwn yn gylchgron gwych sy'n helpu annog ni yn ein ffydd wrth weld be mae Duw ar waith yn ei wneud yng Nghymru heddiw. Felly, fydd manylion yn dod ar y sgrin ynglyn â sut i gael gafal yn y copiau fydd ar gael yn mis Hydref. Wel, cofiwch am yr holl gyfarfodydd sydd yn digwydd fory. Gawn ni weld sy'n gallwn ni gofio yr holl gyfarfodydd. Mae yna glwb plant yn cael ei ryddhau peth gyntaf yn y bore. Am 9:00 mae yna gyfarfod gweddi sy'n digwydd yn fyw ar Zoom. Yn y pnawn, mae yna glwb llwybrau ar gyfer plant oedran uwchradd. Ac wedyn cofiwch wrth gwrs am y prif gyfarfod nos fory am 7:15 eto. Ond yn gyntaf, wrth gwrs, mae'r cyfarfod darganfod heno am 7:30. Felly, da ni edrych ymlaen i'ch gweld chi yno. Wel, diolch am wylio a nos da o Aberystwyth.